Vivi atuia ilo tato ali ai fo angelu ua mau ai lunga au mai ale palea li ilele ia paa palei ina ia pale le tupu au ia pale ina le tupu au ne ingalo itanga tale ua olai ole e mala ya sata atou ia sauni lava ivinga e tatau ia pale ina ia papal le tupu au ia pale ina le tupu au matou ia lau fiol nei tai au matou ia o e tama wa au lia fia i matou tai au fou wala usu i matou ma alfai i matou i le matango fia na wao lau fio awa lea i lava se pave e lea i lava se tasi e na te whao popo se i o taulo na ola olona soifua au leo lingo matou loto ina ua matou wala whaile nei tai au ua manuia lea la uso o tangata ua te whea atu le vai o tō i tua polima lea ua tino le soifua vi ia lava lau fio whaaftailo matou tamai i le tai au fou i le tai au manuia i le tai au matango fia wala uso mai ai matou alanga ina lo manu malo alanga ina lo sisi le ese ile nei tai au lo famai so ni mai se upu se tala se fasoa ma fai ona tu fai lo matou atu fai ona fasoa awa au tangata mai matou yo le alama se teimo lo latou soifua la se teimo lo matou ola e au ngā a whaonga ina ai ma le te tau au awhionga. Saba vali lea ma le loto wha maulalo. Ono o lau upo e o ina, e o tau ina, whatono. Whapoto ina i mātou lea miotono. Alofa mai, whia o tala le nei tai au siu whonga o lea tua lea. Mo i mātou uma. Whafonga o tangata whau fo ia o auna. Mātou te ngā lue mau nei. Nā tia leo le tangata e ali le mamalu sili ese o lau fio. Fo ili vi inga ia te oelo mātou tamai. Ona o lo sua fa Yesu. Ole mamalau tuai nei tai au. Amene ma amene. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Yeah. Fatalo fatuma. Fafelo ia tufoi. O folofa ili pale maimali. So ifomaluia. Malo fo ile langi matafi ya ile pa ia male malu ya o tato watunu ya ile ngata fo ile ya o woma pa anga ya masani ya ona falongo fo mata ilungole ona la tane tele mato fa nga ina fisoa ya tau au fe au tala le tato wala to le Global Kingdom TV ya fatalo fatu ni tai au manuia ma lo afua ai la o maua ia lo o tu soifua ia malo mato wala foi
i le alofa whaasoa le atua i le nei tuaso. Ia, le mana ia le tau i nei Samoa, le whapea mamao le mea na te mafuta mai ai. O loo ta oto le lei le tau, o loo ta oto le lei fo i ia le ele o malingini wanga i tai au nei. Ia, o le ai solonga le lei lava le tukulanga i peo na ia i le tau. Whatalo fatu i lau sunga le whatonu. Ia, lau sunga i le whatonu le polo kalame polo pulo le tātou TV pole alata. Lau sunga le whawhianga inga Mikaele Preta. Ia o le angelu tau o le atua malo. Alfai mai to whanga malu. Alau sunga i fo i le anga le lei whaasoa. Ia o le tātou tāpa au siri le langi. Ia, ia le lofa ma le anga le lei o tama. Ia i le nei tai hao. Ia stalatu na i nei Samoa. Manuia mea uma. O lo anga le lei le li. Ia i le alfai mai. I le nei tai hao fou. Anatu foi. Ia o nisi o la ua tāpena. Ai mai sa i lato o e televavel te miusu. Lua. O i lato e mau tolu. O i lato e whao ngā mai tatou au ala whamalanga. Inga fo i o pasi ma o te iloa ia. La ua usu i te mili nei. Ia awa le ua sfulma 5 minute. Te ai le tūlai 5. Amen. Ia tai au masani. Tatou te whasoa ai ia ma. Atu fo isina fesoa soani. Ia iso se tasia. Eo fo ia tia. E le se fesoa soani whaasanga na o se istangata. Ia atu fo iso soani. Ia e whaasanga fo ia tia. Uia malo ainga. Ia e whaasavalivali ai fo ile. Mala aunga mso se mea. Wa le sia mea le whamanato to im te tātou il pol kalame. Ia ma tātou tu la au whamanuiti lunga le ala tala nei. Ia malnei fo ia vanoa. Ele na o totonu o le kalesia. Pe ele na o totonu o le falsa. Fito i tonu i aife awa le atua. Toi whafonga le mai. Ni te ua manatu. Na o totonu o le falsa. Na o totonu o le loto ale au lotu. Na o totonu o le kalesia. E awina i aife awia. Pe e fetau le iai applicable life awia le ai. So se to finga o vala awai oi. So se vala aunga o vala awai oi. So se meolo e iai. Amen. A whai o lau mutafa i oi tausi. A whai o lau pito la au tausi. O lau nofo i le whare. E au ngai a te oile upua lea tua lea. Amen. Te le whai atuna o i. E au ngā so se maenga i sa oile upua lea tua. E au ngai a te oi. Lau nofo le whale. Ka penga lau whai ngā lau whala. E ele upulea le atua te lua momoe ma oe. Te lua no nofo ma oe. Ka penga lau whai ngā popo. Le ele upulea le atua. Ka penga lau sui ngā povi. Whai ngā whawhie. Keu ngā whangua. Tā pena le ngatala ilina. A penga le whono al nuu. Le upulea le atua. E apply so se mea tātou te iai. Tā pena le sami. Tā pena le vao. Peifo e o mātou. E o mātou whianga i mga luenga. E fo i tā pena ngā luenga. Ke la ngona ina. Apply le mea uti whai ngā luenga. Ai le upulea le atua. Ia vi ia le li. Amen. Ai wana ima natu seis. Apea. O me whalea nganga mea ia. O le upua le atua na o me whalea nganga. O ngā luenga o lo tau ngā lue i tino. Mātou ngā lue i fo i tino. Ma tātou ngā lue ai. Amen. O mea uma ia o lo o. O lo a. O lo tātou ngā lue. Ia mawalunga. Ia whaiale ma vi inga o le atua. Ma ia i loa i le upua le atua. Ma ia tangia le sāwa le ke riso. Ia. Iso se mea tātou te iai. Amen. Ia. Aila le tusile mana ia e whiwhai tau. O le tusifo ilea ngā luenga lona mta upo i lusu malfitu. Tasi alfa i upule la whatau ina ili nei tae au. Ngā luenga i lusu malfitu. Aila alfa i upo sumal tolu. Ina utanga whaitau atu. Wangi lie mai fo i tonga. Whāte i lātou. Ua mawalo lātou manatu. Ona tu valea. Mafolo wane e lata i ke reta. Sumal toluna. Sumal wha. Wale pipine. Ona pesi mai ai lea. Ona pesi mai ai.
o le whātele. O erukuto le ingoa. Su lima, ua avea le waa, ma ua le mawhai o na whaasanga i le matangi. I le matamatangi. O na mātou tu atu ai lea. Ma ua le lea. Amen. Fai upu suma tolu sa fai tauina. Fai mai. Uangi malie mai fo i tonga. Hallelujah. Praise the Lord. Halongo mai fai upunga. Nusa uangi malie mai tonga. Fate i lato. Ua mawaso lato manato e folau. Ka penga lola ia lea kusanga ngangi malie mai al matangina e ta uli tonga. E anan ta uli matangi le uli tonga. Amen. Uli matangi e saule i tui tonga. Ya. Uli matangi e saume le i tui tonga. Le alenga ka ue ko inga le matangi le e matangi mai saute. E le matangi mai sae. E le matangi mai tonga. Amen. O ia ila lola to manatu. Waka unku va. O fai upo e tolu. O fai upo sumal fa. Sumal tolu len fai tau. Sumal fa. Ele i pipine nga mingo yaku le va. Ua mawal manatu. O le ali e pule i va. O le kapeteni mai lato untaita i alfo launga lea. Ele i pipine nga mingo yatu. Ayangi mai le erukuto. Ayangi mai le erukuto. Erukuto o le afa. O le lea mai le afa. Fafonga mai. Ele i leva lama. Onga mawala lato manatu i le angi maa lua le tonga. Ayangi mai le matangi. Ia saulo marsifun malima. Ia wale lea le vaa. Ia maua la fotu ina le vaa o paulo malfai ngamana. Amen. O le tala. O le tala i le o le toi fola unga lea paulo le la ave paulo i Roma. E whaiero ni whamasnonga. Mantua fo ina fina ula paulo ina i whamasino i e lumo kaisa. Ia matonu fo i Roma. Ia i le vaitau lea o le soifuanga tala i. Ia male malosi. Ia o le maele ngā i le lii. Malana fe au malana ngā luengo le apostolo nu ese. E ese la le maali o le itala wa au ese le matango fie. Ese fo i le tele o fe au le tutono le itala. E o se tala u te fia tele u te afe iai. O se tala u te fia tele whalongolongo. Excuse me. Baba ai. Ile whaongaina ele atua o le tangata. Ile whaongaina ele atua o le poto la langi. Ele mwhaintato whaalea o ngaina le poto la langi. Te tau atu le mea lea. Amen. Langa na isi whasoa no uwa ai atua i po tala tua nafi e o whapea mai. Awal sa ilia le poko la langi. Ai sa ili le poto le atua. Amen. Sa ili le poto la langi nei. Kire ka ofia le mea na. Sa ili ma le poto e mama ma le poto e sisidio le poto le atua. Fafonga mai. Langa o le poto na ole ai solo mona ile atua. O le poto e whamasino ilo na nuu. Fese me ke amai ai le poko e whamasino ile nuu o le atua. Fese me te amai ai le poto e tausia ilo a inga ma. You need that wisdom. E te mo mia le poto lea. E te mo mia le knowledge lea. Le malama lama lea i mea o le lalolangi le nei. E le kai atoa. E le tai ato toa lau tau mwhainga ma mea umai peo na iai. Pe a e le talo i le atua e au mai le poto. Ai o le poto foi. E le se mea stangata. Le poto lea o oina. Le poto mai le atua. Amen. A o whaakasi la lau poto na sa ili o wha ilonga. Sa ili. Langa le tō telefoi le au whai. Tō telefoi le au whai tau tuspa. Ia mai la tau e whaasoa i lunga leo penga tu whailangi. Pie te ena, pie. Amen. Pie mai a la tau le. Whaleo ino le upulea. O le poto lea o oina. O tātou te tauwhia. O tātou te lafotu ina le poto lea o oina. I alo ma whanau mai la ititi. E le ola e lola ua kari ima loa finge. E manga e homeschool ya oi. No way. E se me whape na. E ola e altama malteine e kamwhailo e ave i oilea. A onga whataitai. O leulua ia o ngai ave iai. A onga amata.
To ia le onga sa ia. Not really formal. Le onga sa. Amen. Awa onga ia te tongi eile lato alwai lau tupe, alwai lau sereni. O lau mana onga malo nau nau ta inga. Ia ilo atu sile ingoa. Se kuulmea ngao le ilo aloa. Kuulmea ngao le ilo aloa kusile ingoa ilo aloa spela le ingoa ke iawa. Mafai mai ele au ngal poto a oina. Au fena e a oina mai ele poto e tusi ilo wingoa. Fena e a oina mai ele poto na ilo ai fai tau mata inu mera mai tasi e tau atu le se furu. Pole a lava kele wo ia ilo fai tau. Le ai se tamaititi, le ai se matua, le ai lava se tangata. Ele iuru fale ili fale a onga. Lango i le si awala. Le anga i mai o tama. Amen. So, famole mole ila tau e la unga ina le upu le mfapea mai ele aunga. Ale poto leo le lalolai. Ia o tonu ina le upu ale atua. Ia le ale aunga fapea le poko nga o i fai ngumela maka ngumela wa ilo aisu el tuspa ia. Wa ilo i fa solo le mai tu ser kene se tau tu al falinga. Wa sila fia ai fai tau fapea na tu sana o le utana no atu fapea. Ono al fulaunga le a Paulo. O le o Paulo matangata ia ile ata mai ia ile to mai. Ia ile ngaba ai fa fonga le mai. E le fapea wa le fa nga ina le poto. O ile ia le fa unga le ngang pa. Ma ngai ai o lo poto. Ma ngai ai o lo wiloa. Pe a fa tu muina ile fa unga le ngang pa ia. Ai alan fa ile tala na ile poto. La ngai ele kai me o so ile poko kia ia ngang pa ia. Ai fa yan melen ma fa fa wol tangata. Fa mole mole. Mo o mia le ngang pa ia. You need Holy Spirit to take control. Amen. E te mo o mia le ngang pa ia. E o fa atasi ngang pa ia. Amen. E lima ta ina pe fa tonu folau pe fe so soani ngang pa ia. Le poto ma le ngang va o tangata. Ne yele ufole le to ina malo matua. So ngale sa wen melna. Amen. Ele fa ngala se fa ngai to ina malo matua le upu ngang pa ia. Pa le fa ngai poto male fa autauta. Poto male fa autauta. Amen. Praise God. E mo o mia le fa autauta na ia te au. O le fa autauta. That means Holy Spirit. Mo mia le poto mo. Sala le malanga lea Paulo. Wai fa ma vektala o lo taimi. O le malanga lea. O lea e o Paulo. A e o Paulo ma ila tou. O e. O lo o iai to mai. Lea to mai. Mo umana o tawina. Kapeteni. Fea onga le kapeteni. Maritime. Onga il malingi. Tai ole. Tai ole to se laupo. Tai ole au fita. E avea fika wao Paulo. Osko ingo Paulo. E leo avea fo ilele. Ave pe olau ki e le sa mo na isa vai. Na ti ai lunga ole no fo ole va am fa savidi ma ingul coke. No. Amen. Ola e alu Paulo mo na no tianga. Ola e alu Paulo mo na sai tianga. Amen. Ole fo la wa ku Paulo ele oskan ka sa loto. E mai le me ma ngai ai le ai ole fa unga le ngang pa ia. Le anga Paulo fo ole stangata na tawina le onga kamlielu. O le tangata e alu alu lona su e malona iloa. Malona to mai. Amen. Ngai fo le poto. Poto le a oina. Amen. Me ke ilo ele poto Paulo. Mai le atua. Amen. Not only o la alu Paulo o ia o le tangata sai tia mo tangata no tio. Le tapena i Roma mo lona whamasinonga. Olo o alu Paulo. Ma le tumu mai le atua ilo na poto. Le ala fai mai ai le fa le apalai mai ele poto o le kapeteni fai mai wangi inga o tapena folanga ai loa e kapeteni ia le wangi malu matangi o le ala fi nau Paulo le folanga le au ko keo ya o ku aso fai ka ngai o mo ma o kaimi ngai o kaimi o ele e a fatia i folaunga. Na lu ingol tala e a fatia i folaunga. O taimi nei makua malo si maka ya take for example Samoa. O Samoa. November ya Aprila o taimi nao o timunga the wet season. Ya lang fa ingole wet season.
ma ling ye ti mu ngai Samoa. There's a lot of rain e palasi i te tonu o Samoa. Ia ile maile masino o November ana ia aperila. So pe se me fa pena. Ia iona saulola ia lea ia ai fo ia me anga i kongu ia Oktopa. Ia o masinana fai tawa Samoa ia o le dry season. O le vaitaimia e matu tupe mango ile afo ia i Samoa e tele na lepa usitimu. Fa pena la sila le tangata o le atua. Lai fi nau Paulo i le folaunga. Le o makanga kasai kia. A le fi nau foi po le selmanga ia. Pe folinga me kanga kapolonga ka mai kio Paulo. Le ka mo Paulo. Olo o ia le atua. Le sina me ia oi. Amen. Awanga le kasiri me kia lu iai. Ia fai so wa nga. Awa anga fa pe o sipangka. E am so pole iai pa wal mea. Langona le fal tangata. Ele mana o tu tau au se mea. Ele mana o tu tau o se tonu. Afa pe o pangka pa wal me ia au ia. Aba ko lunga mo nga fa ka oko. Ma filifilia lo ka yo lima. Pe ka dia oko po fe alu ele va po fe. Ki ngangu ko longa me tau no fai. Ele me saka me o fai. Pa ole lokol ko ingale o Paulo. Amen. Ia maua le ola e tangata. So tangata e popona i le ola. So tangata e nau i le ola. I le ola tanga. Amen. Ele malolo. Ele file mu. Atai fo sungal fatonu malolo unsai. Lungo ni penga te whailangi ki le malolo. Aisia. E ke mga o ia tawhiri toto. E te mga o ia tawhiri ola. Ia alu al toto. Awana ia pamu ko konguri koko sau ka fori koko. Alu aku i konguri koko sau ka fori koko. O tangata e mawhau. Whau manatu i le ola o tangata. Mea ngai linga ola le aingon me lor finge. Okay. La aku i kuan me yelm sinka. Mea okay. Mga o ia ola whaangau. Awangi i tulou. Awangi awangi i elo a. Awangi i mangongi ka ngā mea i tua. Samari aku i kuale mkuka. E elfu finge. Aisea. Mana o ia ola whaanau. Amen. La mea linga mga o ia ola. Ola i loa. Whaamama ulo. Whaamama ipu. Whaamama le o ngā umu. Whaamama me kukwa i lunga mea ai. Ia ola malolo ina le ainga. Ia sauru whaasoa. Seki mea uma. Amen. Praise the Lord. Ia le li. Atalo whaatu le sunga ia alai ula. Ia malo. Alfai maito whanga malu. Ai koe vai le as whanga ua le ringa. Ia. Amen. So stangata e nau le ola. So stangata e nau le ola. E makua. E le file mun ma fau. Ai apel ma fau. Ngau mea okia. Mai leo Paulo, Timoteo. O le manongi o le ola. E o toi le ola. O le oke whaki ngā inga ia ola le whanau. O le tautala whatamai na ia ola le ainga. E ola mai le si ainga nari. Awa ele ainga na eo ai kua lau mukuka eo ele ieo me ka fuafi. Alko inga. Alu tamā lai sa alu whakau me ka fuafi. Sa alu whaifafie. Ka mai fafie. E ola i fo. Au mai au kilo kau unga o ka ngā mea. Le sika ngā mea ka aki. E lalu le sika ngā mea le vidia e. E seki uma ka ngā mea e. E ola fo ia inga. To tono lau ngā luenga. A laku e ola lau. E laku le sika ngā ka e ola i lau. Au kilo kunga whaka o konga o maa ngai a seki. Maa ngai a le o kei mea ia. Le fialu fo ia o whakaikai. Pei fo ngā luenga whawhai a onga. Anu atu i lau le. Seki aku apia ka maiki le maka wharo le making. Koe up to date le making. E anu fo inga ia ma le ola. So, ele umanga makala panto leo le. Ele umanga makala ele uma. Amen. Fa pe ngal popona ka male o Paulo. Popona Paulo le ola. No matter what. Tu salava po o ia o le na ave fa tangata o tawaina. Pe ave fa tangata sei tia ina Paulo. Ave fa ilona fa msinonga i Roma. Ia o alo leo le awali ia. Tangal mea le mena oitama. Ia ola le waa. Ia ola tangata uma o lo i le waa. Ta sina mea taua. Popona i le ola. Wha mole. Kere ka ngaka nge vai ka wale pole le oki. Le wa sisi lai. Ai pe wa mea fua i tangata le waa ai atu i le oti o le tangata. Amen. Mana o mia le wha o le tanga le tātuk te ola. Ia tātou ola. E tātuk te mana tunatu i le ola. E lena o le ola lai le tino. A o le ola wha le anganga o le tangata. Ia tātou popona ai me fo ilea la ingo kawhia moea ai a ka lau suwave i lunga. Maa ngai al tae au. Whai ele morning devotion.
Mau ai fo isinga sila upu fala e au mai ata mamo tatou ka lo ila ia lea. Amen. O lo ka popole le ola. O lo ta popona ina ia ola fa le nganga tangata uma. Ma ia tatou ia ile upu ale atua. E ese ale vai o le tino. E ese ale vai o le afoia. O le mafau pe ata oto. Le po ai ala el tai au na ngona le malosi. O le mana onga ia ola lo nganga. O le mana onga ia ola lo nganga. Elena oe a ia ola fo ia. Amen. Lea la wa kau fo itua a. Lea la fa upa sumal tolu. Le tatu til tu se ngal venga lu sumal fitu fa upa sumal tolu. Sumal fa sumal lima. Amen. Lea la buka pengal fo launga le awali ia ya ngai. E mana ia la upuna lo amata me sumal tolu. Ma peono utal tala no atu. O Paulo o le ave whakanga kasai kia inga. Alai mana o a Paulo ia o la fo launga. Mai Paulo le wali au kau ke o. Kai minga ia lea ngai fo launga. Fatala fatu le uso ia J ia Jimmy Brown Williamu. Ma lor fo launga manuia ia vi ia le li. Fatala fatu ile manuia malmatango fio ke riso. Ia ile neitai au. Ma lo le lausu. Ia ma lo fo ia alfai mai. Ia i tofanga ma lu. Tato ia pel matango fio le li. Ia ma lo nanga le mai. O lea la e kau. Ale kau fia Paulo. Mai Paulo le ai. O le taimi nei le anga i fo launga e a fatia i fo launga. We need to stay. Aongi ka ko mei. Sole. E fai aku a Paulo ai. Ia. Mana tuala. E taimi le a mana. Ia ile leo Paulo langa le. Ave fatangata pangotahina le. Au na le atua. Ia ngava ai maua lalo. Ia leo le wali ia. Paulo tangata o lai tumu i wha unga le nganga pa ia. Amen. E le fesiring ia oe. E le fesiring ia lo tangata. E le fesiring ia i tātou le aingo le atua. Mai tātou uma whanongolongo mai upua le li. E le fesiring ia se lafu a tama se ungo. Se pe ia ke ngofu ki whaavali atu lowo le upua to ia te au. O le mea lai tutonu ia te oe mai le ali. So le e mangu ia umai ka ngaka uma. Amen. O lea lai whapena langono le wali ia. Ele ofia whaka, ele ofia maua le wali ia. Ele ofia talia le wali ia. Se manato Paulo. Why? Ai sea. Nang fe o Paulo le pangta. O le mafau le wali anga o mea e solai Paulo le mea le fai. Ngal paanga o fika Paulo ia tile ilong whamasinonga. Le lo ngai mga Paulo e kosol mana anga ongo le mana o tile awone vave na o olon whamasinonga. Pale ai o toi inan fina we ave ie whamasino i Roma. So se mea i el tangata o le atua. Ki le fi ngau i se mea i whale tonu o le tangata. So se mea i el tangata o le atua. E le ai ma se mea ke pole ai. Amen. E ke fi ngau a oi le ola. E ke fi ngau a oi le manuia. Amen. Ke le popole ngiu noa tanga mani o sai tianga. Ai ke fi ngau a oi le ola. Amen. Ia le alai fai aku Paulo e fi le mu a wale o. O ia le ai lai fai al poko ka ia ko se la le fai al poko kapiteni. Lai fai al poko le tai ia le au. Le ala ia fai pasuma to o na angi mali e mai le o tonga. Saulo mal makangi ngai ka o tonga le fai ngoi tato o matangi angi mai tonga. Ia. Amen. Hallelujah. Ia. Akala ngola i tonga i nei Samoa. Ia ke au kilo le kulanga o Samoa. Ia ke au kilo le kulanga o Samoa mal fe malanga e. Fe me alonga ia le valele ia o direction se wo o ko kala ko. Ia le valele pe alu na New Zealand. Ia e so atu na New Zealand ma wa kulunga o tonga. So o nga ke lo ai pe fa se anga le south. Lo winga. Pe si makangi sa mai sa hotel matangi le tonga. O le ala wa malu ma li sa wa tonga. Mangaku lo le wa ia. Ia wa ka ma ko wo. E ai te me se ti ai oi. E ai te me se ti ai a ul malu o te tai au langole upuna na itusia anga luenga lufu fitu fa pasuma to. Wa va ai atu ila to ile malu o tonga. Wangi mai. Ma ai lo soifua. Ma ai lo wola. Awanga se ti ta o le malu o se mea ya ngai mai. Te mo mai. Awanga se ti ngo fieta to le saule u sawe ni tai fa na o swinga ma te le mau mea wanga mai nei. Awa. E se mea lo uno fo pe mo mata wina i lungo pe ngat failangi malonga i fa ngai no au ona le atua. O lo le taufi ai e se tangata. Wa e se mele wa i tangata.
Mo tō sina ngō fiela tō whaalongo. O le whaalongo kuai lea la unga, sau mai seki whewhi au lea. O le whaalongo kuai lea la unga, seki whewhi au lea. O le whaalongo kua, o tau mawhai e avo ia. Ele tau fia vaenga mana, na i o whaasoa i le upua lea tua. Ai awana i tō sina ngō fia lo lotu. So kwa whaika wakutu si lea. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ana ia tusi lea mo mori yone. Mo mori yone. Yone apostolo fo ili kua e peru yone whaalinga. Mo mori yone. Aolona mata upula nai wha. Whafonga nai wha upumua mua. Esen maanga ia. Ta ua ia mo tato uma. Lea upele. Amotu te whaalongo ia nganga umalava. A ia o tau i tofo ia nganga pe maile tua i la tau. Awa e to teleperfecta pepelo ua watu i le lalulangi. Amen. Le tana noe whauinga atu le tonga le wangi malu mai. Wangi malu mai. Pei ua ko singa i kangaka. Amen. O ko singa i ka ilva ama. Tofo ia nganga uma pe maile atua. Vai kangaka ngai afe aku lo falfainga luenga. Vai kanga ngai afe aku kongolo ainga. Vai tangata nai afe atu ina mea nai te iai. Tofo ia nganga uma. O le si afe aku ia. Pi e malur kai au maa ngai e malo kai afe skai puki. Whaile puki ai uma enga. O le whale nganga o ilo anti. Amen. Amen. Ka afe ska lunch ai uma enga o le whale nganga o ilo ko olua. O le whale nganga o ilo ai ngolo ko olua. O le whale nganga o ilo ai ngolo o makua. Le ai ngolo tamai, le ai ngolo tina. Amen. E uma enga pe fōringa mai suiki pe fōringa mai manga. Yo le faspovi lenga lua whaloa lua lunch. Amen. A kua ko ngā faspovi manga ia. O lo ka oko mai ia se mea ke lea. E afia i le vā oe malau whaiwhi au. Amen. E afia i le vā oe malau tangata loto le kalesia. E afia i le vā oe. Amen. Ia malau woma mai. Ma le pere ia ke ua fia kausanga lua mafuka mai ke lua mawhanawhana i le atua. Amen. Praise God. Ia o le vāo oe malu tangata whainga aluenga. Tofo ia nganga uma. Pe mai le atua. Aungi a vea le tonga. Aungi a vea le angi malu mai. Whainga le pe malu warsa. E pe ma ngai ama pe ngāre se e mai. Ia o ngā se e a ia la ia le. Ia e sao le le ia oe. Sao ke ia le ulua whaia i fuakala ole. O le tangata lea ma le tangata lea. Amen. Pe maltusia ayoane. Tofo ia nganga uma pe mai le atua. E le whaingo fiengo fukofonga nga uma. E ke fsiri mai ngia kia whawhiengo fukofo. Ia ele le whai mōri e ele testa. He can test it. He can test the wire. Whether it's a live wire or po flow le electricity le wire le pele ai. Awala aku langa menga o langa testa nga i mai lea. Awala aku le menga o langa testa le wire i o ngola mai le mōri o. Le kisio le flow le power i. Ale mela le tofo nganga. So le ele whai ngofie. Amen. Sometimes se longa kango i ku le lunga le me ku yai fa ko e lo fu lai. Na le wingo lo tala. Amen. Asa ngi ma kwa la unga asa ngi ma kwa moli mau asa ngi ma kwa fai mani ngi ma nga tu ye le va no la unga. Fa kwa e lo yo wa ya ku ngale olanga. Kwa ma mau isingi le upu le tau talai. Tau ma mau isingi le upu le tu le fa so ai. Ma le me lai olai. Hallelujah. Hallelujah. Tofo ya nganga uma pe mai le atua. Amen. Kai tono lo ainga. Kofo ia wia i nganga uma. Sometimes foi awangi e fa pe mamao. Awangi e fa pe mamao me lo tala no atoi. Nisi taimi pa ilo tua fine, pa ilo uso. A sau malekala ki fa longa ko nekere. E ki fa longa ia tama. Awangi avele close, awangi avele tonga, awangi avele malu, awangi avele malu o tala. Pa pele vano no fo leo tua ngane mal tua fine. Le vang no fo leo le uso. Yeah, let me say you this. So kalangoa ko le mele e se kaua. Amen. Ole taita inga le whaiwhia ule kai el makolo. Ia polo utama wai. Amen. Ele kai po ato inga tala e ka kia waku o ka kekele aku iai. I mea ka kia ai e tono farsa. Po a mea patalo fatu ma Richway.
e fatalofa fo ile sunga Julieta vi ia le li, praise God. Amen. E pole ame ke la ku ke ngofo le ko inga. Ele kai ele fa pe o fa ya to me ka kisi ia lu. Ama nga ye fo ia akala ku ngifa. Sole. Ol me le fa ya me le amala. Le yo mai o lo ko fa me le amala. No fo le ia. Amen. Pe ke kele ko fo sanga tape avatu le amala o tinale o tamale o le ale fo le ia. Ai masani ma fa so. Ion fa pe mai la. Fa longo ya tama. Ele o mea uma e au mai e kangaka. O mea saoia. Au oena te ia le au tau. Po fea fo ile po le ala fa na po na yo walo. Saulo uso, saulo ko finge fa longo tama. Po sa me le pa tonu mai ya. Le wa mai tala mai fo tuanga so fine. Le o mai fo tuanga so uso ya. Ai sau fo ile ai. Ya e ka au fia kwai o. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Tala va su uso ya society. Ya. Tasi fo yo. O uso fa ngai nei tono tato maftanga tono worship center. God bless you uso. Vi ele li manuela fa initaya. Amen. Fa penala. Wangi malu mer tonga. Pi malu mer sa wal tonga mai paulo. Si ko kyo. Ai fa mai al tai o le va amal kapteni. Ka ko walu wa mawale ava no ya le va. O le ase ele va. Amen. Praise the Lord. Praise God. Ele vanga mingoya kule ba. Ele ma patalo pati lo sunga falaba. Upio vi ele ya na ya nono lu matsila ya malole lausu. Manga yang nga umal fa upesumal tolu na fa mai ele is. Angi malu tonga mo folo la wali en fa osol malanga ale fa utu atu paulo ta ofi. Mo se ele wali el malu al kai awa. Awane se no fie o awane ya fatia o fie malu al tai. Anga me ia o le wali ia. Ai fai mai lor foi po sumal fa, wale pipine o na angi mai le o matangi o eru kuto le ngua. Ale ngo vai ako, pe ia manga ia su popovi. Ila udi, pe ia manga ia sau ave ai lo pankeke ma fola ku ia mal syrup, ku ia lo mas fa mo au ka fai pi salangi koko samo. O saula sawai, o fa le anga ino o mai tono lo kalesia. Amen. Al saula sawai, o fa le anga ino lo ma fa mai se uso fa ngal benga. Al saula sawai o fa nga ino o mai pol kala me no uma me matanga o fio mai masani o fa ye fauta hallelujah, praise the Lord. Le ileva el waku ai palo el makangi wale pipino na pesi mai le o matangi o erukuto le ngoa a fa inga le va makautia ya e mana ia o tala te le la ngol tala le fa tawina tono se tu lastas o tala ia o wina i le matango fie male ele pipine ai pesi mai le matangi o erukuto le ngoa o le ngoa nga o le fa na taia ina le va o le tamao o le apostolo nu ese o paulo a o nga ia tu fola ai o le ngalo sa fa utua paulo le fa upesu mal tolu o le ngalo sa fa utua paulo i lunga atu a wale o ai na ai tu lo le malu o le tai au ia fa utuanga mo le au fa longo fa utuanga mo le ai ngo le tu mo le ai ngo ke viso mo le tino ke viso a wona i se tia ngo fie i tatou i le malu o le tai au a wona i se tia ngo fie tatou fa talo fa tu sunga le ua onga la mua ya ele lo fa te letu i lo fionga le faltua lo fionga le ngaftasi God bless hallelujah ia a fa tia lo mal fola ngā pulu la me tupu a fa tia le va o fe me mea il tai o fe me mea il kapteni wale i lo pole al mea la fai amen ana ia i o le fa longo i le atua mana ia i o le fa longo i atama au mai le atama o lona manuia mai le atama o lona sosia ma lona tama o ainga amen fa tonu fola wa i mea fa i pula suma lima ia wale lea lo ma le va alo fa tele atu ia la sunga fa tala fa te Anthony Khan God bless vi ia le li wale lea atu lo ma le va amen ia o tae tangi le va aisia le si fa longo le si fa uta mana ia i o le mele na o mai ne pastor Mike Preta aia e sili le fa longo i lole taulanga ai ang fa longo ia paulo
ai ana leva ai mo lalo ya Paulo la no tia yo no tanga ye wan me mong yanga ngalanga ba ai mo lalo ya Paulo ono Paulo le ave fa tanga tota waina ono Paulo le ave fa tanga ta polonga ina malono tia yo no tanga ono le ave fa masino I Roma wala to le talia ile tu wala lo Paulo awal fo lawi taimi le anga I fo launga ai ina wa ba ai atu ilangi malu o le tonga maua ile o la tu wa mauso la tu na tu ba ale tal no atu tanga tole atu ya ave fo Paulo ni tai au amen ya fatalo fatu sunga ya central malo utasi ya ka bless salo fatu sis lo fatele atu fatu mo lo mal no falo ia leli ave fo Paulo ai al wako le kau se kia lau passport le kau se kia lau no te tai e po tonu fo fal fingal benga po yengi me o kau se el malu te tai au kau ai al wako ke lo na saudi atu le nga vale ale ka wor kama kau fai ai amen tu wala lo ia au kau ke o kama kau le fai mai tamata to woli tu nga vale amen ai al wako fo ye ese me le fa ka oko mai po kala me committee ese me lai ya pe yo Paulo avel tu alalo avel tu musu pe yo no fa tu tingana ya no tanga le tama Paulo ai le tu wa ye Paulo no fa tu ia ola le auva ia ola le fa inga malanga ia ola le va al fa tanga amen olum ta upu alo tu sile le na ye le upu na le tau so la ka im kanga kala kurioso ila ai fa mai tala Paulo awa ale tu mau se silva ele fa ola ina tu mau le va al fa tanga tu mau le va al fa tanga o tatou stai mal tatou falongo I le atua malo si ufunga lofa ia maluia mea uma tatou te fai awale se te tatou I le malua le taitai au pe o awali ia ngā mea le tatou te tusi ngā luenga lo sumal fitu fai upoe sumal tolu sumal fa sumal lima amen wangi malu mal tonga ai fai aku Paulo ngofo ai fai mai o malu le mea o le va ai al tino mal va ai al tangata fale nga amen fai mai lola ia Paulo le ai ta ko ofo ia fakia pe tai fumal tolu wa fai ale loto le wali ia walu ia ai le ai ya ngol fa longo le wali ia ya ta wa ta to fa longo le vai ta awali se tie ta to malu tai tai au mo tu se yoane lo na fai mata mo fa o mta po fa mo tofo ya nganga uma pe mai le atua amen fa lo fa longo vai ta to fa longo ia fa fonga le ma to fa longo le ina ia ta oto le mal fina ngalo lo fo le li ta to pol kala mem fo fuanga amen on po fo ye ke le nga me ka fu ngai fa longo va ia tu ya tama e lo fa mai ia fa kulanga me la fa longo ia le ia sao awole ia se me pa uli ai fa iva matiute ia ma walunga vi ingole tu is fa to fa la inga ma se vai va ingol tangata ia amen nga fa kier fo la nga po yo ke lo ato umi se statement fa fo into musuia ngang pa ia fa wa nei tala yo le ato fa wa o le ngalo o le se tia o le malu o tai tai au fa te ila to mo so la to manatu ina ua hangi mai le tonga ona tu va alo le lua ele ipipine na malanga ese ai hangi mai le fa o e kutu ba se fa ia fe ia o nei tai au le fa fo ngalo le fa sala be le fa fo ngalo lo la ku fia le o ko la wipu ko fe ai o so mai o ke le pule e ki nga lo talo ya tama o ngi yangi mai se fa pe ngai ke ikai le fa fo ngale le ke la ku mo lo oli sa fa ila lotu e wa ku fia malo ki amen ai esel me fa sang mai le se uso fa ngal be ai esel me fa sang mai le se uso tangat ya po lunga fa ya le pas ai o so fa ya o pa se fa ya fe ya o ni ta ya il sua fo yesu fa le nga ina se fa le nga ina le kutol na amen ai ya fo la le lo fo lo ya fa mo vieta man ni ta ya o ya la upu ta to fa so ai fo ia fa long fa tai fa mo wa loa la sunga tai tai fa ton fa tu sunga ya tito wa iva ya ka bless vi ia le li amen ta pena fia fa iva ni ta ya ta to ya fa tasi ya ile anga le fa so le tu ya ma lu fo ia program fa solo wal program fa ta ila val ni ta ya tasi ya ilunga ta to wala ata o le Global Kingdom TV amole se tia o le malu o tai tai o le se tia o le angel tonga fai malu o faiva amen ile lo fo le li hallelujah praise the Lord ai foi se ero kuto po le fa le ngangia el fa ngamala ngapo talo so fo yesu fa le ngai nai malu yel ni tai tama tele ma tele swala o la o fiong pa ia ele umo na mato tal talaina
Ele umo na matou whamtatalaina. Ma o matou apply inga yo matou o langa soifuanga o la yo tangata. Ma o matou o la ni ai. Ai whaftaila upu nei tai au. Ma se ama noa, ma se panga noa. Ma ni nei lao lao. Iti petele. Pena o se itu la, afa itu la. Lua se 10 minute, se 5 minute. A ua o matou talan. A ua o matou tufa. Ma vai tonu wina le areto le ola. A wao lau lea na e sauno. Ai ma fetala. Ia Yesu ilo na au so. Yo tau whaia lea ma wha manatunga. Ia so umatou te ai ma whenua. Matou te vai ina le areto lea ili ne yaso ma so umalo matou ola. Whaftaila upu. Hawa o mai matou. Awane i matou pe yo le wholau ngā paulo. Le ise whaalongo i taitai. Le ise whaalongo ia i latou e na kapitenia le waa. Ono le waa ai mawalalo ia paulo mona no tia. O foine i se tia ngofia i matou le malua le taitai au. Ai e tofo ia nganga uma pe mai lau fio pe la lau ono Ioane. Lo fangia fo i matou ilangi mai o le orokuto i le ne yaso. I suafo Yesu Keriso. Sai li suafo Yesu. Le ise ama noa e ofi mai se matangi angi vale. I le suafo Yesu Keriso. Fatonu ina mea leanga uma. Tau mawhai mai. Le ulfafo ma le ulfale o lo a inga mautangata. O lau e kalesia ma lau kerisiano i so stafa. Malutia. Aua ne iafe se atu o le ala. Li fōlaungo le ne yaso. Lufangio la tau wala awina mo matou whaiva. Ia whaupenga ina mai e lau fio ma o loata wina e lau fio matou lima. E taua ili taua whale anganga. To fasi ele taua. E manu maloa ia i suafo Yesu Keriso. Ia male ma nuia o lau fio. Ilungo lalo langi atoa. Ai eto ilalo popo ale li o ni lalo langi. Satani mana. Anga le mai tamani ulfafo ma ulfale o le anga iatu ma le anga i mai. Sau le ea le sami le lau ile ele le mali molimo sa mo ile mana o loutoto. Lau wha malo longa ile ao le malo ma le masiofo mo la ufina ngalo wha le tua wha le langi wha le malo ina ia taita ina le malo. Lo fangia su yao anga le lau fio lau wha malo longa i tamama. Tua le atunu ma lau wao sina. Ai le ngata ile o le tō wha tala moli a waa le manu i o Samoa. Talo manuia fo i mato mantua fo il palemia ia ma sui palemia. Malika peneta o Samoa. Anga lele fato fala inga wal faufonga le manuia nga ilumo le atunu. Ia ante maina le tangata ia diari le mamalo la ufio. Polo kalame fata oto. Talo mo le palemeni o Samoa. Ia ilo wanga le ona upfai malo le fata otonga. Ia ilo wanga le ilo mato utua. Ia ftine ia imanatu malangona. Ftine ia inga manuia i Samoa. Ai awa lama nei fa le poto le tangata. Awa lama nei fa yesi manatu whapito. Ai ia mawalunga lo viinga. Lo fangia taitai o mtanga luenga se ese o Samoa. Pisinisi malama nuia i lato fo i auto wa mai ma whamanuia mai a Samoa i so se mea lofa. I so se anga le leima i atu no mau. I whamanuia i ate i lato i tusana lato ufaya. Anga le leita maa i lau whamalolonga i mau tanga se ngase. Ia a aoli matamai tai fo mai. Tau soifua whapea fo mai. Mana leo le wha malolongo o mātou talo. Awa lātu i lātou tong fitinga. Ianga lei lau fio. Wha malolonga i mautanga se ngasi mto tua sivi wha pia so si tafa o Samoa. Iai lo wanga lei. Mātou wala au fo i ta māmo to esei tan malala. Ia ole ola to e fuataina. Ole baba i atu i lau fio mātou wha longo i lau upul nei tai au. Ole tangata sa ave wha tangata o tawaina. Ole tangata sa ave wha polonga ina wha pangotaina. Le soifua o Paulo. Ona o lau fio. Ai bea i la tau ni Paulo i tono fale pui. Ia popona i le ola. Ia popona i le manuia. Ia popona i le ola o tangata uma. Ia na mawalunga le ola uvi inga e fa manuia. Ia fa pena ona mawale ola toe fuataina. Ia fa pena foi ona toe mati le tai au manuia. Au wale anga i luma. Ia vi ia i la valau suafa. Anga le mai tama. Mantua Israel o to alafa au tamar tala lei. Israel na e whapeane lau au au na apra. Amoi manuia i la tau e whamanuia ia te ia. Ai te whetu ufo i la tau e le whamanuia ma whamalaia ia i la tau e whetu ia te ia. Tala whamanuia au tu ainges whamalua Israel. Whamanuia le aisiona tu maule whaau unga. Le lau fio Jerusalem alo mātou utuana. Toi whai malo ma manuia i ala i le nganga pa ia i la whea whea upito alunga. Whamanuia lo. Le lau langi ato e lau kerisiano. Pai nga muli le of tauna e awina. Mai fa i loa la o na Paulo. Lo fat le ame tonu le pulo le o tanga.
ngata i leo sunga titi o le whamau ni o se vai o sauningo o le tala le ilu mātou utua. O le pelu o le anganga, e whaiu, i o mātou te talo fo i mo le au ke wisiano. Si ti atu talonga, anga le au ke wisiano i so stafa. Alanga ina le manu malo so se platform pe fo na iaili ne iala ata o le klopo kino. Anga le alu le savali, le alu le feau, ulu matafo lau. Tongi pātau le avel fina ngalo lau fio. To fuafu ni manuia mo sa mo le tangata. Maso stafa lau. Ia ina ni nganga mo lo malo. Ia vi ia o tama. Anga leo mato faiva ni yaso. Tatou malau fio. Tu maul fatau va. Fa mangalo sa upu. Fa mangalo sa utala. Fa mangalo i matou. O matou langona fa sausili i lau upu. Na tia le tangata. Ai ia li lo mamalu sili ese. Fo ia te oile inga. Tu maul matou fatau va. Famalu mai foi por kala me toyo le toi sauningo se matou tama ya mo nanu le yaso fionga ya matalabea ya ilo file mu yo vasalo ia o tama le se yo o le fa babau lava lau fa malo longa i tono ainga tai tasi tama o toi mantua pa ia tu se mana ongo yo lato loto avel ni taiao avel ni alata fa e fa tasi yo matou lima ma loto fa to tua matou ma ilato si ma ia tu ila o fiori swafo yesu malo lo ngase o ainga te tasi o sa ili ngase atu ma sa ili fo o fo ile mo wol file mu yo va saloma o le tu o le file mu le lo ala o no kiti ona anga le la o fio ma lo fa malo ma lo file mu lungo ainga te tasi i lo so fa nei se yo o le fa va lava amen ma amen praise God, praise the Lord. Ya talo mali tu la ono. Yeah, it's about time to finish this up, to conclude our session, our morning session, morning devotion. Ole itu lama itu aso fai wai foi yang fa mai ato i pol kalame. Mo moli te ato lo fa anga li fe lava se mea o e mafuta mai mama ua ni ya ni foi fa soa. Ya me se foi talo tato ye le manui o le li. Ona ingalo talo mai mo ya malo ainga ya ngata foi le mato umolo fa nga ina lungo nei pol kalame. Ina itu mo fa unga le tua. Aina tia se mea o ilo le tangata. Mātou lo whaatu. Anga le whaiva matiuto le nei aso. Yeah, God bless you all. Yeah, vi ia le li. Hallelujah.